Kata mereka, la tadharunna alihatakum, jangan kalian tinggalkan sembahan-sembahan kalian. -sembahan wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaguth wa ya'uq wa nasra. Jangan kalian tinggalkan wad, suwa', yaguth, ya'uq, nasra bela. Bela sembahan-sembahan kalian. Siapa mereka ini? Ini dijelaskan oleh Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas, hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh. Ini adalah nama-nama orang-orang saleh di zaman Nabi Nuh alaihi Falam mahalaku awah syaitanu ila kaumihim. Tatkala mereka meninggal, maka syaitan mewahyukan kepada kaum kaum mereka an yang sabu atau an yang sibu ila majalis himulatika nu jadisuna an sabah. Bangunlah di atas majlis yang mereka biasa duduk-duduk, mungkin pengajian, mungkin berzikir. Bangunlah, bangunkanlah, dirikanlah patung-patung. Wasam -patung. asmaihim dan namakan patung-patung tersebut dengan nama-nama orang-orang soleh tersebut. Fafalu akhirnya dilakukan, dibuatlah patung untuk uh, kenangan untuk uh, yang lainnya falam tubat namun pada waktu itu belum disembah hatta idza halaka ulaik wanusi ilmu abidat. sampai akhirnya orang-orang yang membangun patung tersebut meninggal dunia dan ilmu akhirnya dilupakan akhirnya baru di disembah patung-patung tersebut inilah asal muasal terjadinya kesyirikan di alam semesta ini ya oleh karenanya selama 10 kurun dari nuh sampai dari adam sampai nuh 10 generasi entah berapa ribu tahun, Allah belum mengutus seorang Rasul. Allah baru terjadi kemaksiatan, terjadi kerusakan, tapi belum butuh untuk mengutus seorang Rasul. Kapan Allah utus Rasul pertama adalah Nabi Nuh, tatkala terjadi kesyirikan. Makanya waktu di Padang Mahsyar, orang-orang datang kepada Nabi Nuh dan berkata, Ya Nuh, anta awalur rusuli ila ahlil ardi. Wahai Nuh, engkau adalah Rasul yang pertama yang Allah utus ke penghuni bumi. Kenapa? Karena di zaman Nuh lah terjadi apa? Kesyirikan. Adapun proses terjadinya kesyirikan, maka dengan bertahap syaitan begitu orang-orang soleh tersebut meninggal tidak disuruh disembah langsung. Kalau disuruh sembah ilmu masih tersebar, maka tidak akan ada yang mengikuti syaitan. Tapi syaitan juga bersabar dalam menggelincirkan orang dalam kesyirikan. Ya. Untuk bisa patung-patung ini disembah perlu satu generasi hilang dulu. Betul tidak? Betul sabarnya syaitan. <laughs> satu generasi entah, nus, satu generasi seribu tahun. Yang, yang suka bangun patung tersebut ditunggu meninggal dulu semuanya. Baru kemudian dia menggoda generasi berikutnya. Untuk satu generasi seratus tahun atau seribu tahun, nuh generasinya seribu tahun, tidak ada kesedihan apa apa. Tidak usah kata setan jangan dulu sabar. Setan bertahap, ente eh, maunya buru-buru. Setan bertahap, iblis bilang sabar, biarin aja. Satu generasi seribu tahun tidak ada kesyirikan. Tapi dibuat bertahap, pertama dibuat bid'ah dulu, dibangunlah patung-patung untuk menjadi kenangan. Ya. Kata Ibn Jarir At-Tabari dalam tafsir At-Tabari. Ini saya, saya bacakan tafsiran salaf, ya. Kemudian disebutkan sanatnya uh, e, sampai kepada Muhammad bin Qais anna Yaguth wa Ya'uq wa Nasran kanu qauman salihin min Bani Adam. Bahwasanya Yaguth, Ya'uq, Nasr adalah orang-orang saleh dari Bani Adam. Wa kana lahum atba' yaktadu nabihim dan mereka punya pengikut-pengikut murid-murid yang meneladani mereka. Falamma matu qala ashabum tatkala orang-orang saleh ini meninggal maka murid-muridnya berkata lau kana ashwaka lana ila ibadah Bagaimana kalau kita bikin patung-patung mereka sehingga kita lebih semangat beribadah. Bayangkan pertama setan gitu dulu. Bangunkan dulu sebagai kenangan ingat mereka sehingga kita lebih khusyuk dalam beribadah, lebih semangat kita ingat bagaimana orang-orang saleh ini semangat beribadah. Falam mama tu wajah u akhorun, jaa akhorun. Dabba ilaim iblis. Setelah mereka meninggal, datang generasi berikutnya. Maka iblis datang. Baru iblis mengatakan, Inna makanu ya budunahum, wabihim yuskoon al motor faabaduhum. Iblis berkata dulu ini sebenarnya nenek moyang kalian sembah mereka ini. Akhirnya nenek moyang kalian yang bangun patung ini, yang menyembah patung-patung ini, dulu diturunkan hujan buat mereka gara-gara menyembah patung-patung. Akhirnya disembah. Lihat setan bagaimana bertahap dan ini juga disebutkan oleh uh, Kota Adah ya tafsiran yang sama dari Kota Adah. saya saya carikan sebentar ini. Al-Qurtubi dari Al Qurtubi. Al-Qurtubi berkata, "Wa inna ma sawwara awailuhum suwar liyata'assaw bihim wa yatadhakkaru af'alahum salihah." Sungguhnya nenek moyang mereka tatkala membangun patung-patung tersebut, niatnya adalah untuk beruswah, beruswah hasanah. Ya, meneladani orang-orang soleh ini bagaimana mereka dulu melakukan ibadah-ibadah yang soleh. Fayajtahidu kajtihadihim. Agar mereka bisa bersungguh-sungguh beribadah sebagaimana guru-guru mereka dulu, orang-orang soleh ini dulu beribadah dengan semangat. Wa ya'budullaha inda kuburihim. Akhirnya mereka kubur, mereka bangun patung-patung tersebut. Ya. Kemudian mereka beribadah di kuburan orang-orang soleh tersebut. Ini perkataan Al-Qurtubi. Kerana mereka beribadah di kuburan-kuburan orang soleh tersebut. Suma khalafahum kaumun jahilu muradahum. Kemudian datang generasi ke berikutnya yang tidak mengerti tujuan nenek moyang mereka. Wa waswasalahum syaitanu aslafum kanu suwar wa Akhirnya syaitan datang karena nusiya ilmu, ilmu sudah dilupakan, maka syaitan datang bisikan kepada mereka, sungguh nenek moyang kalian dahulu menyembah patung-patung ini. ini sangat penting, ilmu harus terus ditegakkan, ya. Tauhid harus harus ditegakkan karena kalau ilmu sudah hilang, maka syaitan akan menyuruh manusia kepada kesyirikan. Ya. Oleh karenanya berkata Ibnu Qayyim sangat indah beliau berkata, "Wa mazala syaitanu yuha ila ibadil kubur" dan senantiasa syaitan memberi wahyu kepada para obadul kubur, para penyembah kuburan, wa yulqi ilaihim dan memberi wahyu kepada para penyembah kubur, "Annal bina' wal uquf 'alaiha min mahabbati ahli al-qubur min al-anbiya' was salihin wa anna ad-du'a 'indaha mustajab" Setan mewahyukan bangunlah kuburan orang-orang soleh. Ini bentuk kalian cinta kepada penghormatan kepada orang-orang soleh tersebut. Bangunlah, bangunkanlah kuburan tersebut menjadi tinggi. Kemudian berdiamlah kalian di kuburan tersebut. Kuburan orang soleh, kuburan para nabi dan berdoalah di sisi kuburan tersebut. Wa anna dua indah mustajab. Doa di sisi kuburan adalah dikabulkan. Ya. Ini setan demikian sampai sekarang cara setan sama tidak berubah. Lama-lama akhirnya terjadi penyembahan terhadap penghuni kubur. Oleh karena dari sini kita tahu bagaimana Nabi saw begitu ketat dalam masalah kuburan. Semua hal yang mengantarkan kepada pengagungan terhadap kubur dilarang. Ya. Nabi saw melarang kuburan ditinggikan. Bahkan Nabi saw pernah menugaskan Ali bin Abi Thalib untuk meratakan kuburan. Dalam Sahih Muslim, Ali bin Abi Thalib pernah berkata kepada Abu Hayyaj, kata Ali bin Abi Thalib, "Ala aba'atsuka ala ma aba ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maukah aku tugaskan engkau sebagaimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menugaskan aku?" Allah tidak illa Thomas Jangan kau tinggalkan ada satu patung kecuali kau hancurkan. Walau kuburan musyrifan illa sawaitahu. Jangan kau tinggalkan ada kuburan yang tinggi kecuali kau ratakan. Perhatikan di sini. Nabi menggandengkan antara menghancurkan patung dengan meratakan kuburan karena dua-duanya berkaitan dengan apa? kesyirikan. Dua-duanya berkaitan dengan kesyirikan. Jangan kau tinggalkan patung kecuali kau hancurkan, jangan kau biarkan kuburan tinggi kecuali kau ratakan. Dan dikerjakan oleh Ali atau tidak? Dikerjakan. Ternyata Nabi pernah menugaskan Ali bin Abi Thalib. Maka seharusnya orang-orang yang benar-benar meratakan kuburan adalah keturunan Ali bin Abi Thalib. Yang mereka menyatakan mereka keturunan Ali bin Abi Thalib, harusnya mereka menjalankan tugas yang pernah ditugaskan oleh leluhur mereka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Ali bin Abi Thalib untuk meratakan kuburan. Bukan sebaliknya malah meninggikan apa? Kuburan malah dibangun dengan kubu, bangunan yang tinggi. Makanya Nabi melarang kuburan ditinggikan. Nabi melarang kuburan di semen. Nabi melarang kuburan ditulis. Nabi melarang solat ke arah kuburan. Nabi melarang kuburan dikasih lampu. Semua orang menyelisih kata Ibnul Qayyim dalam Igo satu lafan, semua larangan Nabi diselisih oleh umatnya. Kuburan ditinggikan, kuburan ditulis, kuburan dikasih semen, kuburan ditinggikan, kemudian ditulis-tulisin, tulis kaligrafi, dikasih fotonya sekalian, dikasih lampu, kasih dupa-dupa. Sehingga kalau kata Syekh kata Al-Syaukani rahimahullah dalam kitabnya Syahrul Sudur. Al-Imam Syaukani Al-Yamani ulama Yaman punya buku judulnya Syarh Sudur. Intinya melegakan dada tentang haramnya meninggikan kuburan. Dijelaskan dengan dalil-dalil. Dia mengatakan seandainya ada seorang yang saleh kemudian dikubur dengan cara seperti itu, ditinggikan kemudian tulis-tulis ini kasih lampu dan benar-benar dihias kuburannya, maka ada orang jahil masuk, maka akan terbetik dalam hatinya ini orang spesial. Orang ini bukan bisa beri manfaat, bisa beri mudarat. Terbetiknya dalam hatinya itu, itulah kesyirikan. Itulah kesyirikan. Orang kalau masuk dalam kuburan tersebut orang ramai, nangis nangis di sana, berdoa kira-kira gimana? Ush, ada aura. Aura kesyirikan itu. <laughs> nah iya, coba dia masuk dalam kuburan, satu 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 nangis, sini nangis, satu baca Quran, satu ini gimana? Satu menangis, gimana coba? Apalagi kalau ada yang toaf di situ, dupa-dupa, lampu-lampu, fotonya ada, wah repot. Habis sudah orang. Terbetik dalam hatinya sesuatu akhirnya dan itulah awal dari apa? kesyirikan. Ini yang ngomong Imam Syaukani rahimahullahu taala. Ya. Maka kenapa Nabi ketat dalam masalah kuburan gara-gara jangan sampai terjadi kesyirikan sebagaimana terjadi pada umat-umat terdahulu. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Subhanahu wa taala dan awal dari kesyirikan adalah al-ghulu fi salihin. Berlebihan kepada orang saleh dan ini dijelaskan oleh Ibn Hajar juga dalam Fathul Bari. Maksudnya aslu ibadatil musyrikin asal dari ibadah orang musyrikin adalah al fi salihin. Berlebihan dalam orang salih Antum lihat sekarang kesyirikan terjadi semuanya berkira orang saleh. Yahudi kepada Uzair. Orang saleh itu bukan? Orang saleh. Nasara kepada Nabi Isa. Orang saleh itu bukan? Orang saleh. Bahkan kita bicara uh, apa namanya? Uh, Lata wal Uzza. Lata adalah orang saleh. Kana yalitu sawi qalil hujjaj. Dulu waktu dia masih hidup dia suka buat adonan makanan yang dibagi-bagikan kepada para jemaah haji. Setelah kalau dia meninggal, kuburannya di didatangi kemudian diibadahi akhirnya mereka menyembah kepada Latad. Waktu dia masih hidup orang orang saleh. Kita bicara agama yang lain, Buddha. Buddha dulu orang saleh menurut mereka tidak? Orang saleh, orang baik punya murid-murid. Akhirnya Buddha disembah oleh generasi berikutnya. Padahal generasi salafnya Buddha tidak menyembah Buddha. Ya. Buddha dahulu tidak pernah menciptakan tidak pernah menciptakan bumi, tidak pernah menciptakan gunung, tidak pernah menurunkan hujan, tidak pernah. Cuma dia mengajarkan hal-hal yang bijak. Saking solehnya dia, akhirnya pada generasi generasi berikutnya disembah. Makanya di Universitas Islam Madinah ada seorang mahasiswa jurusan akidah dari Thailand. Dia punya buku tentang Buddha. Dan dia dulu dia dia di Thailand, tadi orang Buddha atau sebelumnya, tapi dia punya risalah judulnya tentang agama Buddha. Dan dia jelaskan bahasnya Buddha di zaman awalnya sahabat-sahabat Buddha tidak ada yang menyembah Buddha. Sebagai Nabi Isa, wa kaum Hawariin tidak ada yang menyembah Nabi Isa. Setelah itu muncul belakang-belakangan baru terjadi gulu terhadap Nabi Isa ini di sebelah Nabi Isa alaihissalam. Ya. Sama kita bicara tentang Konghucu, Lao Tse itu tokoh-tokoh yang tokoh-tokoh yang mulia menurut keyakinan mereka akhirnya di disembah di kemudian hari. Oleh karenanya asal dari kesyirikan adalah penyembahan terhadap orang-orang saleh. Demikian juga orang, -orang menyembah malaikat. Malaikat dianggap saleh, dianggap makhluk yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, disembah juga. Perkaranya benar asal dari kesyirikan adalah berlebihan terhadap orang saleh.